Hey guys, welcome back to Nigeria Boy, and of course, now here for an amazing, awesome reaction from Nigeria Boy. And what time it is already? It's time to check out yet another amazing video on this channel, guys. This is one of the videos I've been told to check out. Funniest run BTS moments that had BTS whizzing forever, and I've been told to try not to laugh, and I think that's quite impossible because I think I used to enjoy, the funny moments of BTS, Jimin, every one of them. This is beautiful. So if you're new to this channel, please smash the subscribe button and like this video, be a part of this channel. Let's check this together. This is the funniest run BTS moments that had BTS whizzing forever. If you're here with me, we're gonna enjoy this together. So let's just stay to the end, man. Let's stay to the end. Let's go. Wait, I want to change the subtitle to English. Englishion. Let's go. Alright, when will we say why is okay? Do you want to step up your fashion game? Have you ever seen BTS's outfit and thought, wow, I want that shirt? Well, you know that's possible, right? How, you ask? Let me introduce you to today's sponsor, Fashion Chingu. Fashion Chingu offers you K-pop and K-drama inspired fashion, so that you can get your favorite idol's favorite looks right to you, at a lower price. For me, I wanted to shop for Yoongi, Suga's looks, and I found so many pieces that Yoongi wore. Let me skip this a bit. Okay. Are you waiting for? Link in the description box below. Alright, let's get comment. started. So earlier this year, BTS and others are taking a break from Run BTS. 약간 이 뭉클하고 그렇긴 한데 막 진짜 마지막에 그런 게 아니어서 이 쉼표가 사실 어떻게 보면은 저희가 선택한 쉼표잖아요. 더 잘 이렇게 우리 멤버끼리 그리고 팬들이랑 더 이렇게 잘 하고 싶다는 의미로 가지는 또 쉼표니까. 자, 달려라 방탄은 잠시 쉬어가지만 분명히 계속됩니다. 달려라 방탄! Beautiful. Don't skip the opportunity to study abroad. I know, but I'm gonna with the skip this Duolingo ad. English test. We can make this process. I'm gonna skip the ad. Let's go. I know a lot of armies like me are missing Run BTS already. Yeah. But don't worry, you can always watch a Run BTS episode over and over again and you still find yourself gasping for it. Okay. You said so. So, funniest Run BTS made that had BTS whizzing forever. Let's enjoy. Okay, let's go. Cooking battle. 진씨 이거 보십시오. 아니. 자, 보여주시오. 여러분. 자. 이게 차렵죠? 자석인가요? 사실 All looks as if it is actually a part of the plate. 진영! 그래, 내가 깔 진영! 지금 막 이런 순간 재미 어때요? 웃음 점수 10점 드리겠습니다. 역시 우편이야. 운전 때처럼 절대 싸우지 않아. Be able to work. 간장이 요리보다 더 커. 저희 양념 소스가 요리보다 더 크게 몰라. 요리보다 야, 대박이다. 음식은 될 거 아닙니까? 야, 한 칼했다, 야. 음식은 될 거 아닙니까? The creator of this dish. 5점 더 드립니다. 요리들이 괜찮게 완성됐네. 그렇죠. 오늘 음식이 빼고 했습니다. 아니, 음식에 이름이 있나요? 이거 보시면 뭐 생각나요? 이거 저는 개인적으로 33 빙고 같다고 그러죠. 그래서 빙고구마. 빙고구마. 자, 그러면 이쪽 네. 저희 메인 요리 저희 해물찜부터 말씀드리자면 감자전의 이름은 뭔가요? 감자전은 뭐 미니 감자전. 솔직히 저는 지민전을 이렇게 더 부각시키기 위해 정원에 갇힌 다람쥐를 하나 이게 지금 봉인된 거예요. 이거 자 봉인 해제. 장난 아니에요. 네. 얘는 풀려났습니다. 요거 무려 뭡니까? 이거는 무료 쭈꾸미용이에요. 저희는 첫 번째로 비슷, 두 번째로 비슷. 위생. 이 팀은 첫 번째 몰라요. 청결. 두 번째 접착력이죠. Oh god, that's funny, man. Episode 3 for the challenge. 오빠 위 뛰었는데 막 안 나오는 거 아니야?
나왔다 안 나왔다 같은데. 아니야 실패요. 어깨선 이상 나와야 돼. 총알. 저렇게 얼굴만 나오는 거 아니야. He used all his strength to jump, man. 뭐야? Fair. 공포. Get up. Don't tell me that V didn't show at all. 인정. 토끼. 이게 뭐야? Rabbit? 이거 아니다. 이거 아니지. 아련하게. 사연 있는 것 같아, Blank face. They both tried. 야, 태희 형, 너 목도리 도마뱀 아니야? 메롱 아니야? 메롱. Didn't even show at all, man. He's not in. 야, 저거 지민이 머리 아니야? 야, 지민이 머리 왜 있어? 야, 자, 오케이. 야. 아니, But the MVP of this game. 상쾌해. 너무 상쾌해. 야, 이건 진짜 소개하게 해야지. 알랄랄로. 아니, 아니야. 소름. 야, 군수범. 야, 저기 진짜 안 들려. They are always confused, man. On Rapjoy, unleash taste. I think one of the issues they used to have is like they don't know when. They are confused about when the thing, sounds for them to jump. They are both not in the frame. 너무 웃기다 진짜. 오 이거 진짜 너 지금 화났어 나? 형 얼굴이 민문이에요 지금. 아니야? 나처럼 하라고 나처럼. 야 이거는 야 방해. These guys are not ready for this game. The both of them, man, they didn't even show together at any point in time, man. Are you not embarrassed? This is really embarrassing. It's embarrassing. Superman. It has captured it already, man. 침대면 한복 입고 싶은데 이 침대면. 아 나 웃겨서 못하겠다 이거 진짜. I'm trying. I'm trying. I've only been doing this for 2 days. Like, give me a break. No break for you, guys. Help me. 야 이제 1점이다. 이제 Jin 1점이다. didn't get anything, man. Jin got nothing. 나 톤이 너무 좋아. Jump! Jump!
와 진짜 못한다. This. 와 진짜. That's quite funny, man. 이거 썸네일로 보세요. 이 썸네일로. Episode 54, badminton and football. 그렇지 좋아. 좋은 썸을 잡아. 아 바람 불어. Oh, nah. 야나 안 되겠다. 나안 돼. 도전해. 아니야 도전 안 했어. You're done. You're done. 패스를 해야 되고. I got a bad feeling about this. 야 일단 쟤는 빼야 돼. 일단 쟤는 빼야 돼. 오케이. 오야 좋아. That's bad. 야 오바이드 킥. 아니 근데 이 형이 아니 이렇게 아니 홍석이 형이 받아야 되는데. 자 할게요. 원바운드. 오케이. What was that? What's going on? Oh, That's bad. About drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, take what's ours. 아니 이게 녹여. 오케이 가자. wow. What did he do there, man? What did he do? 그렇지. What did you do, guy? Okay, let's go. Episode 84. Forbidden World 민트 초코를 Debate. 좋아하고요. 왜 좋아하시죠? 아 이게 왜 좋아하시죠? 아 이게 내가 천재야. 잠시만요. 자. 줬다. 뭐지? 네. 나 뭐였지? 양치할 때 막 너무 싫습니까? 응. 죽고 싶어요. 저도. 왜 이거를? 초코만 먹고 싶은데. 뭐지? He said, 뭐야? 제가 봤을 때 맞아요. 어렸을 때 생각해 보세요. 생일 때 그 ABC 초콜릿을 항상 나눠줬습니다. 그렇습니다. 그만큼 초콜릿은 굉장히 귀하고 값비싼 음식이죠. 응. 왜요? 뭐지? he has done it again. 뭐지? J-Hope is never prepared. 모르는 게 더 웃겨. 뭐야? 내가 초코를 못 먹은 이유는 바로 민트 초코 당신 때문이야. 우리 때문이? 뭐야 나 진짜 뭐야? 나 진짜 뭔지 모르겠어. 예를 들면 그런 거잖아요. 태국 음식점에서 말도 안 하고 고수를 넣어. 이런 느낌이죠. He's only surprised. 나 뭐야? 나 진짜 모르겠어. He doesn't know what the forbidden word is. 진짜 저도 오늘부터 치약에 초코를 섞어서 이들 닦아보겠습니다. 아니 왜 그러시는 거예요? 이해하기 위해서요. 어떤 맛이? 정말 좋으니까. 어떤 맛이? 정말 좋으니까. I knew they were gonna spray me. 먹는 거냐? 먹는 거야? I knew they were gonna spray him.
나 웃는 거냐? You just got the forbidden one. 이제 알았어. 오케이. He's now confused. He thought to himself he has gotten the forbidden word to be ah. No, he did and then he was a sprint. He was confused. Look at his face. Like, he was so confused. 하나의 취향이고 제시가 하나밖에 몰라? 제일 하드 캐리하는 그쵸 네 무슨 말인지 알 것 같아요 Sprint again. 아직도 모르겠어 뭐지 이거 뭐야 Oh my god. That was a funny episode actually. Episode 97 Animal Kingdom. Okay. 스네이크 Oh my 곰 god. 오케이 하고 나는 닭 Let's start. Okay, everyone picks an animal. 가라 무서웠다 야 우리 템포를 좀 더 빠르게 해야 돼 빨리 해야 돼 Okay, so I was trying to get the game. You have to do your own action, then you do another person's own. Yeah. Okay. 더 빨리 해야 돼 I missed it. Oh god. I feel like I'm This is fun and so tactical because it can quickly exhaust you. You could get tired along the way and not know whose action you're going to like do next. So it's fun. It's fun. Let's go. I love it. I feel like I'm dead. I'm alive, but I'm dead. 야 너무 아파 야 It's 지금 us. 너무 아파 얼굴이 너무 못생겼어 왜 이렇게 얼굴이 너무 못생겼어 야 얼굴이 너무 아파 이게 얼굴이 너무 못생겼어 아니 형이 나는 형이 그렇게 웃기게 하지 마요. 이 형 할 때. 더 빨라야 돼 아이고 너 빨리 하네. 가자 야 너무 아파 I told you that it's not going to be easy to process it all, man. He was lost. 손바닥이 너무 아파 He was so 야 lost. 이거 이게 뭐야 헷갈려 뭐야 더 빨리 하네 What's this? 야 박자이 박자를 못 따라가겠네 야 남준아 꼭 이거 못생기게 해야 되냐 이거 꼭 그렇게 해야 돼? 야 웃는 사람도 끝나게 할래? 웃는 사람도 지게 할래? 오케이 그래. 동물의 왕국 Gene is gone. John Cook is about to laugh. 표정이 너무 쉽게 웃음 참는다고 순간에 정신이 잃었어. Okay, episode 100, football the boy, so okay. 고! 자 하나 오케이 자 오케이 재용
야 아무리 아웃이 없어도 이건 아니지. 예능하지 말자. 야 이게 왜 여기로 가냐? 재호 초판부터 예능하지 마. 나 너한테 줬는데? 초판부터 예능하지 마. 오케이. 잘했어. He has destroyed the camera, man. He has Download destroyed Glovo, the order from your camera. favorite restaurants in town, and satisfy your He has cravings. destroyed the Glovo, order camera, anything, man. we deliver in minutes. Oh my god. Let's go. 야 미안. 아니야 내가. 잠깐만. 우리 예능 그림은 다 나온 것 같아. 이제 진지하게 간다. 자 이제 공 주세요. 진지하게 간다. 자 진지하게 간다. 진지하게. 야 갑니다. 슈가. 야 스파이 아니냐 너? 자 오케이. 아니야. 오케이 제이 형. 자. This thing young good, man. This 잠깐만 thing. 저거 오케이 이러고 앉아. 오케이 잠깐만 제이 형 제이 형 오케이 내가 할게. 형 그렇지. 아 뭐야 그만하고. 어떡하냐. 그만 웃기라고 힘들다고. 갈게요. 자 들어갈게. 오케이 자 받아. That's not good. That's not good. 자 일부러 그러냐고. 미안하다. 아 일부러 그러지. 아니야. 바로 해. 오케이 남준. 오케이. 오케이 남준. 뭐가 오케이인데? 뭐가 What's 오케이인데? okay? What was okay? 어떡하지 이거? 공 날라. 오케이. 웃지 마. 정신 차려. 정신 차려. This thing is bad. This thing is 아니 bad. 뭐 예상도 아니 가슴 트래픽을 하지 왜 일로 가? 저 오늘 미친 거 아니야. 진짜 너무 웃기잖아. 아 미치겠다. 일부러 웃기려고 작정을 하는 거잖아. 자, 지민아. 오케이 좋다 넘길게. 야야야. 야야야. 야 어깨 트레이닝 났다. 어깨로 트래픽. 야못 받을 건 놔두라고 내가 나라도 잡고. Yeah, we can't do it. Let's go. I can't catch behind you. 누가 이 Feels good to watch actually. Let me put a clap to that. Let me put a clap to that. But yeah, I tried not to laugh. Like for some time, I tried not to. But other times, you know, I had to let out the laugh, man, because laughter is good. So guys, even like this, one of the, I don't know if it's the funniest from BTS, but some of the BTS moments are very funny. Watch this together. If you enjoyed it, please smash the like button if you're new to this channel. Please smash the subscribe button to be part of this channel. And I'll see you in the next reaction video in most of the Nigerian boy. Peace out.